Donc actuellement غنديرو l'exercice numéro 1 من le cours ديال les équations et les inéquations orienté aux élèves du tronc commun technologique et scientifique option français. Donc نبداو ب la première، غادي نبداو ب l'exercice ديال les équations، المعادلات. قال لك résoudre dans R les équations suivantes، حل في R المعادلات التاليه. المعادلة الاولى 3 على x زائد 2 ناقص 5 على x ناقص 2 كتساوي 0. اول حاجة غادي نحددو le domaine d'étude ديال هاد l'équation هادي، يعني غادي نحددو مجموعة الدراسة ديال هاد المعادلة هادي. ممتاز. Donc premièrement كما قلنا غادي نحددو مجموعة الدراسة ديال هاد المعادلة هادي، يعني le domaine d'étude. Donc غادي نقولو ليه l'équation نكتبوا ليه l'équation هكا غادي تجاوب ليه في الورقة ديال الامتحان 3 sur x moins 2 x plus 2 عفوا moins 5 sur x moins 2 est égal à 0 existe si. Donc امتى كتكون هاد المعادلة هادي existe؟ الا كان المقام يخالف الصفر، OK، يعني x plus 2 يخالف الصفر، x moins 2 différent 0، si x plus 2 différent 0 et x moins 2 différent 0. مزيان. Donc هادشي équivaut à اشنو؟ x نجيبو جوج للجهة الاخرى تولي ناقص جوج، donc غتعطينا x différent de moins 2 et x différent de 2. مزيان. Donc شنو غادي نقولو ليه هنا؟ Les valeurs interdites de cette équation، يعني غادي نقولو ليه الاعداد الممنوعه من هاد l'équation هادي، يعني اللي ما كتنتميش لمجموعة الدراسة ديال هاد المعادلة هادي، sont شنو هما؟ moins 2 et 2 tout simplement. OK مزيان. Donc احنا حددنا le domaine d'étude ديال هاد l'équation هادي. Donc نقدروا نقولوا بلي D de E domaine d'étude كيساوي هو R، OK، sauf moins 2 2. Donc هادي هي le domaine d'étude ديال هاد l'équation هادي. OK من بعد عاد غادي نبداو نديرو la résolution ديال هاد l'équation هادي. Donc غادي نقولو ليه، donc هادي هي la première partie. Maintenant la deuxième partie غادي نقولو ليه soit x appartient à D2. OK on a quoi؟ شوف معايا مزيان، 3 sur x plus 2 moins 5 sur x moins 2 est égal à 0. Donc هادشي équivaut à، شوف غادي نجيبو moins 5 sur x moins 2 الجهة الأخرى تولي 5 sur x moins 2. OK c'est évident. مزيان. Donc غادي تعطينا 3 sur x plus 2 est égal à 5 sur x moins 2. Ok. Donc, هادشي شنو غادي يعطينا؟ هادشي équivaut à جداء الوسطين في جداء الطرفين. OK. Donc غادي تعطينا 3 facteur، نضربو هذا في هذا وهذا في هذا، يعني غادي تعطينا 3 facteur x moins 2 est égal à 5 facteur de x plus 2. علاش تحيدنا x plus 2 x moins 2؟ Parce que قلنا هاد l'équation هادي n'existe pas sur moins 2 et 2. Donc ما خصناش نديرو هادي وما خصناش نديرو هادي، donc المقام خصو يتحيد parce que خدامين حنايا في le domaine d'étude ديال هاد l'équation هادي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوني. OK مزيان. Donc هادشي équivaut à هادي غادي تعطينا 3x moins 6 est égal. Racine x plus 10. Donc حنايا هنايا في هاد le cas ديال la résolution d'une équation de premier degré simple, ok. Donc هادشي غادي يعطينا équivaut à هنايا 3x غادي نجيبوها للجهه الاخرى تعطينا moins 3x moins 6 غادي نجيبوها للجهه الاخرى تعطينا plus 6 plus 10 est égal à 0. مزيان. Donc هنايا تعطينا 2x, ok, plus 16 est égal à 0. هادشي شنو غادي يعطينا؟ دو شنو غادي يعطينا هادشي؟ X شحال يتساوي؟ Moins 16 sur 2, ok, c'est-à-dire x تساوي moins 8 و moins 8 هي appartient à D2, ok. Alors S كتساوي moins 8. وها حنا حلينا la première équation. دابا غادي ندوزو la deuxième. قال لك x moins 7 facteur de x plus 3 sur x au carré moins 9 est égal à 0. Ok. Donc, deuxièmement, la même chose. نفس النظام، نفس ال système اللي كنا درنا في l'équation précédente هو اللي غادي نديروه في هاد l'équation actuelle. Donc, l'équation x moins 7 facteur de x plus 3 sur x au carré moins 9 est égal à 0 existe si quoi؟ المقام خصو يكون يخالف صفر، يعني le dénominateur خصو يكون différent de 0, c'est-à-dire quoi؟ هادشي équivaut à هادي متطابقة أمام الدرجة الثالثة، يعني غادي تعطينا x moins 3 facteur de x plus 3 différent de 0, ok. هادشي équivaut à شوف معايا هنا مزيان x moins 3 différent de 0 et x plus 3 différent de 0. Donc هادشي équivaut à x différent de 3 et x différent de moins 3. Donc هنا شنو غادي نقولو؟ D de E شحال تعطينا D de E مجموعة الدراسة ديال هاد l'équation هادي. Donc les valeurs interdites في هاد l'équation هادي c'est moins 3 et 3. Donc D de E est égal à R، ولكن محرومة من ايش؟ محرومة من sauf moins 3 3. Donc هو le domaine d'étude. Donc حنايا غادي نديرو la solution ديال هاد l'équation هادي في هاد le domaine d'étude ديالها، فهمتي؟ Donc غادي نقولو soit x appartient à D de E. On a quoi؟ X moins 7 facteur de x plus 3 sur x au carré moins 9 est égal à 0. Donc هادشي équivaut à, puisque هذا différent de 0 في D de E, donc x moins 7 puisque هذا différent de 0 في D de E وهذا على هذا كيساوي 0, donc هذا définitivement غادي يكون est égal à 0. هذا هو اللي غادي يكون est égal à 0 في D de E, parce que هاد x au carré moins 9 différent de 0 في D de E. Ok مزيان. Donc هادشي équivaut à x moins 7 facteur de x plus 3 est égal à 0. هادشي équivaut à x moins 7 est égal à 0 ou x plus 3 est égal à 0. C'est simple. Donc, هادشي équivaut à x différent de 7 ou x différent de moins 3. Ok? عفوا, pardon. X est égal à 7, ماشي différent, mais x est égal à 7 ou x est égal à moins 3. نمسحو هنايا باش ما تلفوش. كما قلنا هنايا x est égal à 7 ou x est égal à moins 3. Donc هنايا 7 là appartient à D de E. Mais moins 3 appartient à D de E? Non, n'appartient pas à D de E. Alors, l'ensemble de solutions de l'équation a dit, l'ensemble de solutions de l'équation a dit, c'est quoi? C'est 7, tout simplement. Donc, ça dit la deuxième équation. Maintenant, à ligne 2 la troisième. Le même système pour la première et la deuxième, on va appliquer la troisième. Donc, il n'y a aucune différence, ok? Donc, l'équation 4x plus 2 sur x moins 3 est égal à 0 est définie ou bien existe si et seulement si, ou bien si le dénominateur, bien sûr, second différent de 0. Donc, l'équation 4x plus 2 sur x moins 3 est égal à 0 existe c'est quoi? X moins 3 second différent de 0. H équivaut à x différent de 3. Alors T2 est égal à R sauf 3. Donc احنا خرجنا domaine d'étude ديال هاد l'équation هادي، قلنا بان le dénominateur second différent de 0، لقينا x moins 3 différent de 0, donc x différent de 3, donc D de E est égal à R sauf 3. Ok, donc هنايا هاد l'équation هادي محرومه من 3، يعني هنايا la valeur interdite de cette équation c'est 3. Ok, مزيان. Donc غادي نقولو soit x appartient à D2 ou bien soit x un élément de D2. On a 4x plus 2 sur x moins 3 est égal à 0. H équivaut à quoi? H équivaut à, شوف عندنا sur D2 sur le domaine d'étude ديال هاد l'équation هادي x moins 3 راه اصلا ولا différent 0 في R sauf 3، x moins 3 راه اصلا هو différent 0، وحنايا عندنا 4x plus 2 sur x moins 3 est égal à 0, donc 4x plus 2 هي اللي غادي تكون forcément est égal à 0. Ok, donc هنا عندنا 4x plus 2 est égal à 0. Ok, donc 4x est égal à moins 2. Alors, x est égal à combien? Est égal, نزلو 4 لتحت غتولي moins 2 sur 4, ou moins 2 sur 4 هي moins 1 sur 2, ou moins 1 sur 2 appartient à D2. Ok? Alors, S est égal moins 1 sur 2. وحنا سالينا la troisième équation. دابا غادي ندوزو la quatrième اللي فيها la valeur absolue واللي هي un peu différent على les trois équations précédentes. Donc 4 عندنا la valeur absolue de 7x moins 10 est égale à la valeur absolue de 6 plus 3x. Donc هاد l'équation هادي est définie sur R. Ok, donc غادي نقولو ليه donc le domaine d'étude ديال هاد l'équation هادي هو R. Donc غادي نقولو soit x un élément de R. On a quoi? 7x. غادي نخدمو بواحد la propriété ديال la valeur absolue غادي نوريها لكم دابا. Ok, est égal à 7 plus 3x. شوف معايا مزيان، كنا عندنا واحد la propriété في l'ordre dans R. Ok, واقيلا في l'ordre dans R, oui. في الفقرة ديال في la partie ديال la valeur absolue، قلنا الا كانت عندنا la valeur absolue de a est égale à la valeur absolue de b، هادشي شنو كيعطينا؟ هادشي implique بلي quoi؟ بلي a est égal à b ou bien a est égal à moins b. OK، donc هادي هي la propriété اللي غادي نطبقو في هاد l'équation هادي. باش نحلو هاد l'équation غادي نطبقو هاد la propriété هادي، وغادي تسهل علينا القضيه. donc هاد la propriété غادي تسهل علينا القضية اننا نحللو، اننا نخرجو la résolution ديال هاد l'équation هادي. OK، donc حنا عندنا هادشي équivaut à شنو قلنا؟ قلنا la valeur absolue de 7x moins 10 est égale à la valeur absolue de 6 plus 3x. هادشي شنو كيعطينا؟ كيعطينا بلي 7x moins 10 est égal à 6 plus 3x ou bien 7x moins 10 est égal à moins entre parenthèses 6 plus 3x. شوف، تقدر دير ou bien 6 plus 3x est égal à moins entre parenthèses 7x moins 10، la même chose. OK، بحال بحال، انت عبر كيف ما بغيتي، انت جاوب كيف ما بغيتي، mais المهم خصو يخرج لك la même solution، فهمتي؟ la même solution خصها تخرج لك في le résultat éventuel. OK، مزيان. donc هادشي équivaut à donc هنا عندنا équation du premier degré، شي حاجة اللي هي banale. donc هنا تعطينا 7x moins 3x est égal à 6 plus 10. Ou bien, هنايا إلا دخلنا هادي moins غادي تبدل الإشارة، donc غتولي عندنا moins 6 moins 3x، moins 3x غادي نجيبوها لهاد الجهة تولي 3x plus 3x، donc غتولي عندنا 6 plus 3x est égal à 10 moins 6. OK، donc هادشي équivaut à 7x moins 3x c'est 4x غتعطينا est égal à 6 plus 10 اللي هي 16، ou bien هنا غتعطينا 10x est égal à 4. Donc هادشي شنو كيعطينا؟ donc هنايا عندنا 4x est égal à 16، donc x est égal à 16 sur 4، و 16 sur 4 c'est 4، donc x est égal à 4. OK، ou bien x est égal 4 sur 10, c'est combien؟ C'est 4 sur 10. Ou 4 sur 10, il y a 2 sur 5, il y a 2 cinquièmes. Alors, éventuellement, il y a ensemble de solutions. Il y a l'équation, la valeur absolue, il y a 2 sur 5. On a deux solutions. 4. Ok, donc, ça dit la deuxième, la quatrième équation. D'abord, nous la cinquième. Ok, d'abord, actuellement, on dit la cinquième équation. اللي هي حتى هي un peu différente على الاخرين. غير هنا غادي نخدمو ب la factorisation. OK، غادي نخدمو هنايا بالتعميل. donc هنا عندنا x اس 3 moins 7 x est égal 0. Donc effectivement هاد l'équation هادي est définie sur R, oui. Donc غادي نقول ليه soit x appartient à R, on a ضروري ما تقول لي هاد soit x appartient à R و soit x un élément de R باش يعرفك بلي فاهمو، وباش يعرفك aussi بلي راه باش يعرف aussi بلي راه l'équation، بلي هاد l'équation هادي est définie sur R، يعني le domaine d'étude ديالها est défini sur R، يعني aucune valeur de R n'est interdite، يعني اي عدد عوضتي هنايا راه existe. OK، donc هاد l'équation هادي existe pour tout x appartient à R. OK، مزيان. Donc soit x appartient à R, on a x اس 3 moins 7x est égal à 0. هادشي équivaut à, c'est simple هادي. Donc هنا غادي نفاكتوريزيو ب x. Donc إلا فاكتوريزينا ب x غادي تعطينا x facteur x au carré moins 7 est égal à 0. Ok, donc هادشي équivaut à x est égal à 0 ou bien x au carré moins 7 est égal à 0. C'est normal. Pardon, c'est normal هادشي. Ok, donc هادشي équivaut à x est égal à 0 ou هنا نقدروا نديرو x au carré est égal à 7. Ok, مزيان. هادشي équivaut à x est égal à 0، ou bien هنا نقدروا نرفعوا هذا الشيء بالجذر، donc غتعطينا جذر x au carré est égal à racine de 7. OK، donc هذا الشيء équivaut à x est égal à 0 ou bien la valeur absolue de x est égale à racine de 7، لأن racine de x au carré هي la valeur absolue de x est égale à racine de 7. كنا درنا واحد الخاصية في la valeur absolue، قلنا la valeur absolue de x est égale à a، هادشي implique بلي x est égal à a ou bien x est égal à moins a. OK، donc هاد la propriété هي اللي غادي نطبقو هنايا. Donc x est égal à 0 ou x est égal à moins racine de 7 ou x est égal à racine de 7. Finalement, on a trois solutions. L'équation admet trois solutions. Il y a 0, moins racine de 7 et racine de 7. احنا سالينا la cinquième équation. D'abord, غادي ندوزو la dernière équation. OK؟ Donc, la sixième équation. قال لك x au carré moins 9 sur x plus 3 est égal à 0. هادي le système باش خدمنا la première équation. شوف، الا كانت عندك une équation اللي هي polynôme على polynôme، يعني ان équation rationnelle، كتاخذ le dénominateur. الى عطاك واحد l'équation اللي هي عباره فيها واحد polynôme على polynôme، يعني rationnelle، يعني واحد الداله لي واحد ال fonction اللي هي rationnelle، يعني داله جذريه، كتشد le dénominateur وكديرو différent zéro، يعني ان هذيك l'équation اللي فيها la fonction rationnelle كتكون existe الا كان le dénominateur différent zéro. OK، يعني هنايا عندنا une fonction rationnelle. La même chose pour la première et la deuxième et la troisième. داكشي اللي درناه في la première et la deuxième et la troisième هو اللي غادي نديروه في la sixième. OK، donc غادي نقول ليه l'équation x au carré moins 9 sur x plus 3 est égal à 0. OK؟ Existe si quoi؟ امتى؟ إلا كان le dénominateur différent de 0. C'est-à-dire, نكتبو c'est-à-dire بحال هكا abréviation باش بلا ما نضيعو الوقت، ولا صافي ماشي مشكل، نقدرو نكتبو donc la même chose، donc x est égal pardon، différent de moins 3. يعني هنايا moins 3، c'est quoi؟ C'est la valeur interdite de l'équation x au carré moins 9 sur x plus 3 est égal à 0. يعني x moins 3, moins 3, moins 3. L'équation n'est pas définie sur moins 3. يعني moins 3 لا تنتمي إلى مجموعة التعريف، يعني أن الدالة الجذرية غير معرفة في ناقص 3. OK، يعني هادشي شنو كيعني لنا؟ كيعني لنا بلي مجموعة الدراسة ديال هاد l'équation هادي هي R sauf moins 3. Excellent. Donc دابا غادي نبداو نحلو المعادله ديالنا من بعد ما خرجنا مجموعه الدراسه ديالنا، لانه ضروري اننا نحددو مجموعه الدراسه قبل ما نحلو المعادله. Donc soit x appartient à D de E. On a x au carré moins 9 sur x plus 3 est égal à 0. هادشي équivaut à x au carré moins 9 est égal à 0. كنتمنى تكونوا فهمتوني. حنا خدامين في D de E، و D de E اشنا هي؟ هي R sauf moins 3، يعني ان x différent de moins 3، و puisque x différent moins 3، donc x plus 3 différent de 0، وعندنا x au carré moins 9 sur x plus 3 est égal à 0، donc forcément x au carré moins 9 لا هي اللي غادي تكون كتساوي صفر. Donc. x moins 3. هادي c'est une identité remarquable du troisième degré, ok. Donc x au carré moins 9, c'est x moins 3 facteur de x plus 3 est égal à 0. Alors, x moins 3 est égal à 0, ou bien x plus 3 est égal à 0. Ok. Donc, x est égal à 3. 3 appartient à D2? Oui, appartient à D2. Ou bien, x est égal à moins 3. واش moins 3 appartient à D2? Non, parce que D2 est égal à R sauf moins 3. قلنا بأن moins 3, c'est une valeur interdite de l'équation x au carré moins 9 sur x plus 3. Donc x est égal à moins 3 n'appartient pas à D2. Alors, l'ensemble de solutions ديال هاد l'équation هادي هو واحد le nombre اللي هو 3. سالينا التمرين et bonne chance. ندوزو دابا l'exercice numéro 2 اللي غادي نخدمو فيه ان شاء الله، اللي غادي نتريتيو فيه les inéquations اللي هما المتراجحات، et après غادي نديرو un exercice sur des systèmes اللي هما النظامات. Donc سالينا التمرين، والله يوفق الجميع et bonne chance pour tout le monde. موعدنا في التمرين القادم ان شاء الله.